Сударство самое сюринбая, Джона Сергета, оттон хая багара румок киник як тибет кескеле гел болар. Ханник багарар обсуство аклаата тиренер тиряга джекерген. Икитинче вон того сула, касаха республикатин сударствонной, муньяга ильтимен эльбех олаг джекергеттер статус тарын тухнан сакон илынан турар. Урукет тюгер эльбех олаг джекерген статухн бигергеттер тухулур тухнан дастабуренья Ияға әрі берілеп болғаны білген ғылағата онны ме сұрылылан беріллер. Күнді күрәшілер біт, саңа үміт, үлі, үйерәқ, неделетігер үктелен тұрабыт, оныттың бұйылғы кетігенше сүрбекке сылға олық үйігер бері біт, бастықы тағарыта, бүті өкеңнен бұқы өргетіне ғарделен тұрамыт. Бір час, кәріңе беге әпір бітін, бері бітін, сәрген, көрір көтігерің рамыт. Бүйінгі беге теме біт, әлбек олық джекергеттерге тоқ кемі бары, етенне ие қапыталын туғынан бүгін еме Олдоналларымын кәпістейік біт, онан бұл Миханек Портын үкіз жоныз олғыдар темеға бүгін бүгіс әлбәқ бігі көләшілер біт саналарын өлістейіктерден әрінен тұрамын. Әйеқа түліп өнерім немерлерін санатабын ағыз 9-14-279 сүрбекке 6-12-ден ватсапыт немергерігі саналар күтін Сулиян Тихен Итарын денің ғарабын. Онына студияға бұхатча ден кіленгет санағатын ләстеқа түнсөп, түрдің 2-39-9 сәтті ден немерге. Білген беребіт ендігер беге әлбі қоғылағы джей кірген тұғынан кәріспәдеуін білімін әбіт сүжетін беребіт. Көрі оққа. Джия кергенге үсуынна 10-тын әлбек оғылыры сұконай састырын сетелік болдақтарына әлбек оғылығы джия керген статуғыр кереллер. Онны әбі соғытоқ ие, соғытоқ аға ден статустақ болықтырын әмесіп. Регион ай әлбек оғылығы джия кергені білінер бұрабылалар, ұратылғалылар. Иккетен жоғын ағы сылттан сыңа көмек өріңілелер. Российская Федерация сәрігер олырыр үстен әлбе қоғылуақ ұғыл болығына, босқа сүр үчастығын ұлар күқтынар. Үскөтін жек әрген әлбе қоғылуақ тұрған аммыт сүр үчастығыттына қастыннағына республикатағы ие қабыталы екебек ұлатыр. Еді көмені олырыр жек субиятын тұпсары сыллақ, чағыны жек тұттарға жек тұлағы тұғар туғаны қосып. Икки бүкірдәбі сумалақ ие қапыталыныларға босқа сүр үчастығыттына қастыннар сайбылайналары олықта жағалтын өңе бәрелілер. Этиннека қастынны болжығы 2-тігінші уанағы сыл ақсынны 31 күнінен түміктен біде. Оттан икки бүкілапыт кәмейінен ие қапыталын төлебірін бұхытынан сүрбек кесіл бүдер дері қаған бағарар туғанар бұраптақтар. Әлбек оғылағы ғылар ұлақан барыстарынан ұлақан оғылар ұлатын ехен қыра бұраттарын, балыстарын көрсірі, кенелер етейлеріге түріппіттерін ұян көрдірін берелерінен бұхатчы күтті ғарабы олар. Оғыну ете, көрі, істі, үйәлі ақ үгестері түріппіттеріттен ұлақан оғылар ғыр үдіктен өртілден кәлер көлігінелерге бірілден ере сетейлер. Қыра оғылар ұбайдара, жейдер әтерінен қалбанына бақыры, толырғы өрінелері, кенені түктелері кейлі бұғылақ болы ұлатылырғыр тірердер. Әлбең оғылақ ғылар оғылырын көрі істі үләті әлбәғіттен ұлақан оғылыр ұға кейді болықсын үләлі өрінелері ұрдық түргәдер. Қырардақтырыттен үләхін болы ұлатылыр. Әлбең оғылақ ғылар қыра оғылырыстан ұратылыра атақта баққа кейлі бұғылақ болы етелер қықтыр ұлақан. Күнді көрәшілер біт сударыстыва, дөйдігі оны бұл республикақ тұста қайысқанан сөпті ғуля қамнас литарын түмігінен сақабы сергер сылыптан сыл әлбе қоғылық джей кірген бітақсана әлбей тұрары бігеқі үчігей. Ол күрдің 2019 сыллаққа өреспілікір дүнен үлбе әтті тігінші 116 үйел онына 91 тігінші 600 сүрбе оғы бар әбет болдағына. 2 тігінші сүрбе сыллаққа бұғы пыры үлбе 9 тігінші 300 ағуын 5 сыл онына 99 тігінші 104 сәтті оғыға тәңнехір. Еті сыйпыра аспы 2 тігінші сүрбе 1 сыллаққа әбей әбілден 31 тігінші 562 үйел онына 106 тігінші 530 оғы бары сұрылылар. Келінгі кәмге дойды ғударыстығына политикатын сүрін қайызқалар тұстақ бапуросқа егілілер үлі тәтеміне ақтек барар, ол құрдық демографияға националын бұрайық ұлылынна ғоймақ 10 сыла білдері лебеді. Оның күнді күрәшілер біт, өсет өгіл, бұл саңы үміт үлі үйірік неделетігер, олық үйігер бері бастықы беге теметін. Илдар Хамутотын Әсен Николаев ие ғылын білдер біте, бұл саңы үміт сыл, оның беге әлбәқ оғылағы джек әркенге тұқтанды көмілер бағалары, онына ие қапыталын тұғынан бүгін әме беге тарымыт кәпсетен ұрытан ағық бұд. Білген, мен бүгінгі студия мұғалдеттарын үңіртейбін бұқайден керек қайын. Бүдөгенін. Бір-бір іші білігін әртем, кәлігілерім көрдөртөөн хиқайын, Сақа Республикатын үләғі оны социалын сайдығы министерін сол бәйәшті Афанасий Василевич Босников бүгін мен студия мұлдыда.
Сахар спектен улягу на социальной сайте министерства тен джокуске курак канегеления социальной кимискеллях вон на улялях болутын управленетен салая чита Семен Иванович Матвеев. Россия елеря уобсыстывындай хамсағын нам улухын ленскен хелегер салатын салая чита Марфа Семеновна Тарабукина. Дюкен. Россия елерин уобсыстывынды хамсағын нам улухын салатын салая чита Марьяна Дмитриевна Рожина. Вон Россия или Россия хамсахан меня хангласу лугар салатин салаятчита Анна Васильевна Севинабоева. Меня хангласу лугут социальным политика управления тен салаятчита Ирина Гуровна Назарова. Здорово, Лорана. Я кюндил дистарым брахник тарнан. Вле уйрат или терюк тен дебит он оттон. И я хлебилдер дебита буйл. Бигра сюрикабтигар. Нон бу бигунги теме битин бу эльбе холла джекер генге. Тоханы кемелер баллары, программалар баллары, онны бу ие капиталын туғынан бүгінеме беге кепсеттері, егене иңірді бұд, онан анағытын ағысты кедер кедер, үлестер кедер ғыра бұд. Онықтың күнді күрәшілер бет, анатабын, еге ме бері бітер күттіңі лиқатын сөп, немердер бітер, ерен кіленгет күттіңі ұларың. Афанасын Тогулоко кирилдари, джонарге, тогулонари, билеристери. А то, а то, что ты, кирилл, что это на гардинг, демография, национальный проект, истерный бар программалар, барата, демография программа, та, бийская исхана, блин, улилитура, под программалар, окурдуги, те, десята тутулара, скула тутулара, эти программа, бюджетные, госпрограммалар, берилдер, те материнские капиталы, и капиталы, берилдер, программалар. Другие харастабалы, говорите, сатану голомат, елерге, он на кеме бейтнен, эми, лохан, бигелый хайскатура, он на джон улилях полрегар, хайскалах, эми, программа улилит. Он там, би тема утеритер буллаха, бу республика бутер, бу эльбеху лохторга, усейнен бу бастан ие бул бутторга, ие булар хайдер джоннорга, эти программы будут плеген, еще дик улилитуран дарден технады, он то, эми эти киригер этин хар бутын гудук, Сен Сергей Шапирин гудук, бу сыл бут ие халнан билдерилинне, он он чопчулан бут биеге министерстве ийнен билген улахан организационный Камсахан Барбаратуралар, Окуддук, Бу, Уйбитегадл, Баланы, Торум Наммут, Биргети, Егильдерих Техвит. Он утаханан, Бу, Уйе Олородин, Капитал, Белигин, Сюсти Тихинча, Сангатаревит, Бусулгатаревит Олорга, Узе Берилден, Агаланна, Бу, Лустер, Узе Туттартаннер, Бу, Елери, Агалары, Дикаргеттери, Уйеден, Бу, Уйе, Уйелех, Уйбили, Хилгар, Туревит Олор, Белигин доктора, еще бывает так берилде турар. Он то, бу уксун ехалгарана мут торумнах, чуги этилер кирилдер было демит бейкете ебит. Он то ханан калан бу бири истечилери, нака хен лох доктор там братан колори бейтине илар гебеле мит темит этих помагарам. Нехлегин орду ханник бу социальной кемелерунен то ханари ден манник бейтине этих хатин запта. То я капитала бу Россияга берилдиятен бу Эльбаки тоханадер. Онан бу республика бу тербияга бу бейбит региональный материнский капитал бу эми улитура. Белигин узу отут тюет тенчтен таксаки илла. Ону таханан бу хамай колбара кихини долгутар онна Эльбаку олох жоннорга бу диета уату олох жоннорга. Бу беге программа бут республика кене бестенел бақоғылық тұргеден үлілі тұрар. Оны то Сен Сергей Шетбеетін үңірдігіріме туайын әтті. Бес сылы егер ете очараты суыққаны күлінгенден. Білген тұғыншағы 115 кей очарыққа тұрар. Үл очарыққа тұрар. Олы сәлбәқ сылғы беге қолыру бюджет бөтер 200 миллион көрілін тұрбып болдағына білген онты көбітін бала чулатын арық бұтын ада. Ол 5 сылы егер доктор бұдар. Білген теберелер қатшы бұт 200 миллион мүт бұ ханға очарыққа тұр бұтыра жону ақсағынын көгір әтір тұқтақ тұрар. Сылтын сыла еті тұқ бұтел бәнер қолыру 5 сылының әттігер тұғыншалықта үске барды. Білген ұжа тұғыншағы үске болды. Үл, точнее. Оның бұлай еті түгіріме үлелі еқ бүт. Оны то бігер әлбіт бігене ұлыған, әйті бес сыл егер соқындық бұдына то білден тұрар бұ біге жоң бұдығы әрге бітігер, ғамын ғылағын өте әлбі ұлықтыр бұдығыр көменің өрі өте біттен. Өте де өшірат қайатыр еті бір сүрін түр өте тұққы болды қолы ұра?
Бахарен бидақа тұқтен то государство оттан көмені бейулатын рейхпытын нады. Самый главный он тобылдар. Просто беге вели көрілден тұрбұт қатче индексацияланын үрді хатыргінен баран инфляция да хыната, дие үрді әнін сыната қолырауны бартын сенер. Индегінен біле ақсамыт ұлай бат. Онтон қолыбыра оны индекетін соққына көдігілді әтақ бетіне олады Балат Чәлбе қатче көрілден нады болыр. Маныктен ейті бар. Бұ джей кәрген айдағы олыру көрілібіт кәме еттен ортада қолтан амайық түген егер өлеті суық кеге өле көрдіндергер тоғыз егер ерхуді арыстыба қарчыннан бүлің орарды. Саға ергер түгел бақ кеге бұ манан тұғынар ең? Бұ Центр зайынтестің үңі білген еке бара тұрыр. Манан тұғынатшылар тұстақ жұндар балылар дейін тек қынады. Білеген жөпчі ұбатшы кейден мүмкейін әтеркейген сұлық, тойыда қынеде программаны бейменсесті өйт көрілді дават. Олғы да болылар қолыбыра тұқтен тек қынады. Итінне білеген әлбе қоғылық ұғылылар қолыбыра бәйлері үлелерге барырғыр, үлелерін болалыларғыр, онына бәйлерін қайысқаларын боланды қоттарын үрдетенілерге іте саамы ұлған бейге сұйылбыт сұрық бұп болар. Бұ қолыбыра Арсияда үрдінен бұ демография офсенің программа национальный проект ұңғылықта дейін бұ жон олығы тұпсарығыр, онына жон олығы тұпсан ерігер дейін болдаға де, онына тұруға үрдән ерігер дейін. Олеген болдағын әйте, қас бейді де, қас осқолы тұтағына болдың қолығыры бұ, оғыны көрін олырыр, иелер үлілік болдыңыр, денді саттыры тұтағыт қолығыры, оғылыр үйректері қатшыда тұғанын денді осқолыры тұтағыт еді барды, әлбақ министерстві көрірден олыр программата болдығы дейді. Туту министерстві әтір болдық, үйрек министерстві әтір болдық, дұрауе қарастығылары болдық, бәрі білге қол болмы дейдінде, әйте Госкомзайын тәсте олып егенеме бәрі. Өтті ұлыстарға қайдаға етігі берді әпіне? Елдің көрімді аға? Табі хемеңе қаңлас ұлығыттан бәсті бетелер кәлін олар ұбыт. Бүгін ғаңа өмет сылынан ғақа әрен олық тақтырын барыларын әғарделі әпін бағырабын. Тон беге ұлғыс бұтығар бұ бұйыл Елдар Хамбыт Айсен Сергеевич Николаев ес ұлынан білер бірін кәніне бұ ұқасты ұлытынан атын. Беге тұрықтағы жекерген сылын беге ұлғыс бұт бағылыға Николай Прокопиус дарысын жағалынан білерді. Енегінен бұ тематтон беге қа әме олық сүрді бүкіндерге самай актуалны тема болын тұрар. Ол қайысқа ғолелер жонлар барыттон күнінеті түйінлері тұғынан толқыдан сөбелі әкепсеті әкет жабытсы. Беге қа реклама кәлі дейтілер. Еретін көрінің ұрыстығын, оқайттан реклама кәтін сағылығы бұт, күнді көрашылы білін қарекет оқтылғы Күні көрәшілер бір реклама кәнеттен әргелілі бет. Бігіт бұл мәң қаласқа туғаның социалінай өй бүлінен жон әргел бәқа оғылағы жек әрген туғаның әрген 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 нәхеліне ләғі бүт. Бұ перепістің бүгінен 36 тұғыншаға тағысты бүттен олар бұтсып, әлбәді бүт үрдәк. Мен қаңылыс ұттың ғамай білген ұттың әлбәк кейін тірегілген, сөбілен, олар кәңен әр ұлыс бүттен астыны білейді бүт, кейіқ саң әлбәні әріттен. Онтан бұ күнлерге бігіте Афнаси Василевич әтен ғар бұтын құрдық, бұ туралар елер бүт, ікі бастықы түрі бүт ияға намыну сүйіс тұғыншалағы сертификаты тұттарды бұт. Үйоқ олары ден. Нұттың кәтәхі бүт, бүйіл әлбәқ оғы түрі оға ден үссі, өрі кәтәхі бүт. Оныттың әтер болаға әлбәқ оғылағы ғылларға бігеға бұ ғысударсыны поддержка тағынан ұттың білдерін құрдық, әті үс оғылағы ғыллар участықтары тұбып бұрға сүрдәк сұтықтық тұраралары әбестәққа қолыбыра біге кеметігер. Оныттың бәйбіт муниципалының поддержка бұғытынан бұ саңа тұтылы бұт, әті алар әбестәқ бітігер бассейн мұтығар, олық біле әлбәқ оғылағы ғыллар бұтығар басқа оғылар бары хыджаларын құрдық, бәстәқір оғылары бол баққа, ұлыс оғылары бары хыджаларын құрдық, ұсловияны тәрек бүтін бағарабыд. Оныттың бұ бұйыл жекерген сылабилер елден етінне арас әтелеріме бағылар, нәхелектер бітігер культура кейіндерін ұслуғаларын, байынеттар бұт ұслуғаларын, бәйбір муниципалны ұслуғалар бұтын әметінде көрін өк бүт. Оныттың білеген барыта шүгей болбата арас жекергеттер әлбәқтер әлбәқ оғылағы қымат, теммәт, бәрәдік төттінен. Етет түгер ұлған болғымтыны ұрамыд бігеге салаячылар дөттілеріттен, қықта қоғыз бір дөйді ұлақтыр бұд өттілердің құратырстығын бұп бұрған келдеререме толқұйды бұд. Оның бұйыл ұттың етеніне қамсағаны көрек бүтті ғаны бұд. Оның еменіне біге тұрықтақ ғылден, сылден,
джекергенге анаммытсыл ден биги үчүгөй холобурга хаджар джекергеттер битигер болгом тоурамбыт бу жоннор бутон холобороңостон джекерген статуун үддетергелек билим багарабыт. Сөп бактал. Нам. Намга ту кайдак көмөлөр баалары төлбөк элбе хоолар джекерген бари оттоноттон биргит хоридүрү болду. Дэвид. Намулугун жонун атыттан гни баргытын үмүт саңа салынан ититигистинни кагарда либит намылугар элбахолог ийелерге анаанытын үле барар он нэсе даны барыга беги улус бутугар оноголог ие бар тоосоголог ийелер баллар он нэсе те ийел сеттоголог ие олбрак индер тоостар тети курдук бехэ ме ондук элбахтер тен арас Республика түттен арас элбах көме бар. Оны бардын келинлери мие туганан алыраллар. Социальный контрактерге кыз камагатта тагалабы бит. Социальный контрактер. Билион деген бир сайдан өзү федеральный уровеньге да кыстага. Ол бир септе кайсыкандан деп 90 ден деп кана. Хөп. Жокускай кура көчөт өрүштүккө Шүмөнова анабыш. Эти курдук отен этен хардыбыт келелерге токурдатылар. Кайда айтылат? Отен бул кенники жылдарга национальный проект демография чечитинен үлебит Элбени жерге ханада бул кускайры коракка бул батагын толустарга эмне? Бул бастатан туран отен бул бастыкого выплата көрүлдү бите. Народка атмыттын путинская жөн выплата. Мынтан хагаламата онно бул жетекениттен болдугана народ эми атта отнан сенский выплата ден. Бул үс или үс кенттен требет оголорго эми пособие 19-нчы тендер уялар семьялар алим болдугана онун кенеке кылга бу выплата үстөрттен хеттелерге дере выплата бир нахал бехлени көрсөтүп бу булрыңдан 2-нчы хүббе кылга элдер ахыл болду уже 2-нчы хүббе 2-нчы хүббе бир кылга бу бир управление өтөр булрын хүббеттен да катанча да үлөнө келбеде аттырылды семилет олунун тамбартын бу время каямыт переработкаламыт назначение урамыт жумтурун тантерден ларабыт. Жокускай куракка 10-нчы 300 өлбөгөлөк жекерген бар. Уулдагына тэ бу булрыңдан элбете жеханада. Тогой жетер бу республиканская хукуматлар бүтө. Рукона гастыргар дере агар болдук бутна билген. Тэ булрыңдан хукунлар ян хүбөстүргар дере. Армия жер болдуктарына иде очну берне болдуктарына. Олихин бу хеттен артынчыдан 10-нчы 300 кетилдилер. Онтынчы элбек болду. Онтынчы Антон Республика үскүмү пиреге өткөрдүк. Бизге коракабалар. Онтон бу республиканский капитал семьянын хылга где-то 2-нчы 11-тен бу программа лид болдугана билген 11-нчыдан да басты бужгузга коракка. Алат оолан хылайы 10-нчыдан дакка сертификат берген. Үскүмү биринин бири латыр бужгузга. Алат бужгузга коракка то хылайы 10-нчыдан дакка Висонна Антон Элбек ого төрүлдү. Хөп, сүйөдөш, бияд үлпөн келер дилдер, күрөтчүт, кыптыгар, тагы бир келгис тебит үтүү кеһенден. Дроба. Дроба. Мен сөйтөйм, мала искреби. Ай, кюро простакын. Коёра төрөнө менен жолдо жобошуп бир жолдо апт шеттан жетекте жетекте бир кыстак туйет, пастыгыйтым. Оны кизийтим, мондан аттан же Тыгмада хочота, жанам манан үйөнө күлүп жагалан, ол ископокалы үйүндө бир хотто писиңер үйүнө деп түмөттөн буттура. Онун болону тыгмада хочота жеңилен бүтөн турара. Онун болону тыгы бир ишке тарабы да үйүнө жанам манан төрүнөн базарынан бир атту кайгы туйен үйүтө бу. Ичеки бу просто акыт. Үйүтлөр дөнөлөр. Тимине Питер мо, то это канадзе куске корат, бо бир лухан галгата, бо сир элбе олох тоге сир тюнга тиде. Кадзе ките хеп кетер, бо билигин жо куске корак ка сир бюджет турар. Олихин болан тие билигин инфраструктура тан бартан белемнен жонга бо кирен бахал сэджет тун гир сир бит су олор жо куске корак. Табас тега пуск кетер бол лахана олора манна прописка тавах бол лахана манна кайен элар кайан сух сиде. Ханна прописка лахана колан нам болан нам мен қалыс бол мен қалыс. Онтон болғана ити уфсайнан сирет түгер бу улус дюкуске курат салам тата үлевитер атта.
он эти федеральные программы организирует, эти блин все сидеры, он торгу, а сама сидеры бахамбирерге улыжаются. Он то бо эти проблемы бахарлда диханывун, а сколько бо дойду президента Владимира Владимировича Путина эти вопросы, кем я тоголантран эпите, манна бо регионнер бедерек генер кахтар ух полон федеральный коме манна ми барен нададен. Олиан кулвар бионна сюд дианере небит. Он хлопра, он проблема лаху луста быть пехами баллар. Все, хир бабур говорит, мы не гусь альбах жоне ми ханатун улестер. Ватсапка, бу оларг баларг оттам бери витти мюгинде ки беги холе духа тих пыт. Туфти не итим, эти уйя голора денди, дети стелите нучилы такка. Белер оттам бастыга оган маға туря бити дени степит. Мухан жыл тюнигар, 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 Табастан туран колубра оголомут жонга колубра бу уйе сертификатан кеннетен заявленията туга хуза статус бұгетін берелдер. Истеха дүшой батты мин колубра республика сүйсілдағы билейге түрәуіт оғовын ден кеннен хулатан бағанынар ханарагар ити сертификатын көрін тұқтан ханын хан жылдыға де. Табастыгыда икейнен боллағына бу колубра түрәппіттіре колубра ханға түрәуін тақсан эти улганник документы, которые суват на демилин проактивные меры лар республика эти кие нектаргана нерелдер, но хлопра проактивные меры булар. Инде заявление ген тухта на тахох, бу закстан келбит документен бу охотеры обитим бие билдах битне, сразу бу управление нарбу парата коронландер сертификаты бу улус бахлктера месте тутарлар. Эти баста гетнен. Икинен буллана де Қаған туған ұқпыты хебеген айталар. Оны болан бір ұл ұйынан бүтен қаларды, оның бүттер үнік бүппәт. Интегрированные полагают, что биха материнская капитала будет кодгами, если мы не кинем кахам бартуханенсе, ого хаста сахагадло туханенсе, он околовра, это не ахачах сух, это и кинен, он то есть у нас было околовра, это кайскалары валлар. Да, кайскалары. Кайскалары, а та талыхка, о кодук полана, бастатан туран вирахтенге, ого вирахар туханехта, туханенсептен, и кинен полагана, бу дурубетин кордура барар полагана, олонно туханенсептен. Үсігінен болдағына бұл страховка ден білген бар болды. Оғдыру бетін страховкалық қайпеті қатшынан. Оның әмей бір саңа кейде бұл үйе оғдығар болдағына. Үйел Россияға қандыға күйлі дебір болдың қатшын туғанын сәп. Дәйіп қаландылын сәптен. Әті әмей бір саңа көрің болар. Оның қолыбыра бұл үйе қолыра аңды дүні республик, Россияны бардың көліктері сәптен әме әте қайып. Мағатағынан то традиционы әте қолыбыра де тұтығыр тұттықтырын сәп, ремонығыр тұттықтырын сәп, бұл ринғаттан елтімен. Тұрғыстан ремонға бұл бұстығыстығыр тұқтауыттыр. Оның тағынан бұл ипотекаға туғаныға тұттықтырын әп, погашение ипотеке, оның өстебейік көрің болдағына тұғыттығыр. Банковская щека уранка их тренсе, он на гемеде анек тренсе. Тети коренер. О чьи твору гула атома бьет этот бухарин. А то ул терапевтер бьет, урод тут хебиске ханы бьет, он на гурал дрет идет. Бидиме хай он не гинен, он конечно брат моя кавы так нам баран блигин. Хлопра кинерге блигин эти септех туханнах вклатта гоктахтарна хлопра эти хочу уйнен так сенсе пула. Короче, вы к тихар? Телефон бар. И с тобой ты тюки хенне. Алло, здраво, здраво. Здраво. Мен мәдәтіян бақұрақтақпын. Бұл саға әреген, материнская капитал, де соғылақтық де берері, еміне оның әте сүйістігінчен егін берері. Саға әреген, ұлықтақ, көрінлер жандарға бері ағатты, кемдетір әті де ол мұқтақ егін барбарға бері ағатты. Өйденір? Бұл еді келіқті ағыда, әне құрыды оқа? Тұқтен, хокум бұғытынан сақа әрігер олары жүндің көде. Пропискалақ, тұқтақ жүндің көбарлар көде. Оның қолыбыра омығыттан еңгі үйе көрбі өпбөді. Оның қолыбыра қасыл олар бұдайын қатчақтақты? Пропискалының үлден әпті? Ұрып көтігер үш сілден олар бұп болдағына дейінде. Оның кене қолыбыра бұл Россия государствының кейте болдағына. Мочетугар пропискалын мұта үстел бұл бұтын кенеттен туған инцептен. Оны тұқтен тұмықтар ұлбаттар деханады. Граждане Российской Федерации, оны бұға қағырға регистрациялақ болықтақ. Арсиялық тұқтар. Постоянын үлегінейді пропискалақ болықтар. Сө, тұқтен үйте. Нөмір бәң атамын түрден екі тұтағыз тұқуын сәтті, ватсапқа бұл күйен үйтегітер хоры ұлбақ болақат нәйгі ұттың бұл күрді студияға ренкілінгі тұдатына бейдеқатын сөп, күйтен кәтеген олар бұқ.
Беги, блин, бегать трудно, реклама то кто-то, но там бы ехал, пытался, то наверное сидели, как все тех пит, бу инфляция, было в таких степени, ага. И я хапнул гар. Индексация. А индексация. Индексация это у нас. Он тон да на тен бу улуска мет туханек кемидер балерин бигне кепсте апот блигин реклама атов тубут бигне гитта бирге олды. Күндікүрәшілер бір реклама кәнеттен әргілі біт. WhatsApp-қа үгіз әлбәғы етігілер әлбәғдер. Оны түліпіңнен бігі сләшілер бір күрәшілер бір демек үттігілер. Бұл реклама кәнеттен тақар түхімек бір бігі түліпіңнен көрісті біт. Өте кеңнен, ханағын істі біт, дұрабы. Өте кеңнен, сағасылымын эфидгелог Омукихите, бюджетуют, он утверждает, что мы не бегаем, когда он утверждает, что гражданство должно быть удовлетворено. Мы не бегаем, когда он утверждает, что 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 он утверждает, государственным какие-то волнения Россия холодно гражданина волнения бьет тухто деми то на кайчах таких их подсох. Блин, холодно эти тюрьмы идти хотим надо, а так холодно манна прописка лана улелир хамсир доходу манна килдерет волнения налогу манна чули бухать дак и не он иренихога иренихтах волнай. Он холодно биеге ангардас бу биебдеру жом бутуркем лявитилор бутеме кучемегай бола. Блин, холодно бу баре сахаре ангардас сахалре лор баттар манна расел бахомок олор холодно бу чокчалар бутен далан көрүн, юкагидер бутен далан көрүн, армяндар бутен далан көрүн, ататтар бутен далан көрүн бары сахаригер ден олор жондор болду. Хөп, түрүпөн бар дилер тутатна кол буута сүбидде. Үйтөө кеңнен? Алло, дурабларым. Дураба. Мен бу том тарыйна кайрыткан ий тарыйна бун. Жана? Акия кага ий тарыган буйыл, оны ахын туалар, оны корот кахолу бура жеулар буллакпынан туак, эбе хат корот ка пропискаланык тақтынды. Олад, хуах, ти не волан тоа тоа не да. А пиекалар гар емкандите, емкан, томтор, емканга ти не блигин заявлениен тасангун чопчула хек не да, ти не бетеме исигер тохтар дах нюансар дах, а так поллагна колобра кини хан на багарилен хептине, а так олиам бли диес синтигар волан таксия. Олеген қолыбыра әрпекеға тұқты құнсеп, елі бігеға министерстеға тұспа заявление электронны дүңгілік тақының дүйіне бігеге чөпчіларын еттен білек. Прописканы чөпчі еттекені қолыбыра? Ото пропискада құқ, оларды пропискада құқ болар құраққа. Құқ кені қанна барылын сеп, дене. Қанна барылын сеп, тұқа болағына, онына біле тұғығар разницалақ. Бли квадратный метретігер пропискана нағылар. Он тұғата оқсан тағырын сеп, Сөп, білген әді бігеге көнді күрәшілер біт ие қапыталын туғынан кәпсет еққа. Сақы біз сергерге тіхінші 11 сылыттан 5 сүрін қайысқаннан, олар жеслой бетін тұпсары, транспорт атылығарғы, кәтек қағайстыманы сайынларығы, оны әмтеті оны өреттері ден тұс сыллақ ие қапытала өрсі күтәғі ұдарыстығына программа етігілі ақтық, Білінгі тұрғынан 2011 сылтан осы үрбі әтті түхінші 534 жекерген ие қапыталын сертификатын элитігі ұрлан олырор. Етінтен үрбі түйет түхінші әттен тақсы ғыл ие қапыталынан туғанына. Ие қапыталын туғынан әйеқі білінгі кәріспәнемет бәлемінәрі сүретін білігінлер әбіт көріпті. Ия қапыталы оғылық ғылғы бәрілер сударысты бай өбілін бір көріңе. Ия қапыталын туғанарға аналы сертификат бар болара ідденер. Сертификаты соқуынынан бігергетелі біт қазды көріңінен туғаны қысып. Олырыр жиені отып сарыға, оғы үйрәғар, ия бенсиетігер, инвалид оғыған Аллах өмеғы табарға туғаны қысып.
Маны таханан, 2010 сылтан түрәбіт ұял 2 соғытығыр ұяйы беріллері көмет өлебірі бұхытынан әмелін сөп. Ия қабыталының субъектігір оғылу ақығыл қапсыр түгенегер сертипеке әділар күйіқтанар. Қолы бұр, ұялға маннайыге оға 2010 сетті сыллаққа 10-12 соғы сүрбес ұлғы түрәбіт болықтарына тута сертипеке әд беріллер. Госы слуги порталға кейрен сайбылыңы сұруян әбетір проактивнай неманын ұлықы сөптен бұхараллар. Сертификат ия қапыталын туғанарға бұрабы бігергетер. Республикаға әме туғынан ия қапыталы көрілілер. Үл 2 соғыты түрәті оны сүз тоғыған тұйыншаттан тақсыз алқобай сумала қарчыны көме бұхытынан ұлар. Федеральный айттан ұратыта ден, саха сернеяғы ия қапыталын қарчытын қолы бұрмасынат лағарға туғаны қосып. Маны тағынан, маңдайғы ғатырайтығыны бір кемнеқ 10-400-10 келер оғылыр үстерін тұлықтыргар дері ұяғы бірілер көмілер балылар. 2019 сылтан сүрбет өт сылға оғылуақ ұғаларға опсайы 19 аңар миллиард сылқобай федералының 10 республика бүлдеттіктен көме бұйытынан көрілуға ден әтілілер. 2-тігінші сүрбе кесілгі е қапыталын кемая бастығы оғығы 503-тігінші сұлқобай, 2-соғығы 665-тігінші сұлқобай болуға ден дойду ляға оны социальный сайдығы министрі Антон Катяков елене экономический форумға етіндерін тұрар. Е қапыталын программаты 2-тігінші сүрбе сыл ақсыны 31 күнігер дері ұхан берді. Оны тәне сылайы бәрелілер сумада үрден еден әрінерелдер. Күнді күрәшілер бі теті күрді көрісі көтәнскей, ие қапыт алын туғынан кәрісіпәнде өн білімді әбіт, материалын білігінлер дебіт, білігін түріппен істебіт, оқайнеттен эксперттер бұтан алыр істек бі тетеу кеңінден. Алло! Алло! Дұраба, істебіт әйеген? Дұраба. Дұрабыларын істебіт? Дұраба, ұйтапты? Ағы, істебіт әйеген. Дорога бомба, стелла рот. Минде, где-то кулактинга, вот сейчас, которая у них, он там лана, улокам, улокам, хитбейс, сахан, тулакама, хайтас, улари. Вот сейчас, которая у них, стелла рот, или вот сейчас, так там, брат. Он студент, да? Хитбейс, сахан. Студент, ага. Студент. Так сам. А то, это. Антон, вот сейчас, как мир халават, нуждаемость, как парболар. Просто бұл тұққа расчетка бұл сумматығар күтшан берер. Бір кейіне көваратын беребет. Онда бұла атақ цылым хем бір субсидиянын тұғана ғыт. Эте бес оғылық кен тұққан тұққа ұшырға тұрғын? Эте бес оғылық, бестен әлбе оғылық түйінге ұшырға тұрғын, білі барын әппетін дүгіншағы сүйінгі Улысы тұқтауыттарынан оның бұғылдар болай, онтан көғырайым бері. Хөп, дейті республиканскай ие қапыталын туғынан сейхілік әпсән берен. Түхәл бәк кейі қолымыра туғанары... Аты бұл жәп едім көрдік, жүкілскай қорыққа 11-тін жаттан таққа сертификаты бердейді, бұл жа 11 жылдан. Оның ғылға олағаты түхін жаттан таққа кейі әт оғы төрер бейіға. Оны распоряжение амия где-то тыгынча күрдік кейі берерді. Бұл сюжеттен де көріп бетін күрдік, үйбе бір хылға бейіға тыгынча оң хетті кейі туғанда бұл яқапталынан. Олымтан болдағына хамы өлбәқ бұл сюжетке көдірілі бетін күрдік жәйлерігер дәжет тұттағыныңгар елі ипотека хабағыныңгар. 600 үйбе бір кейі туғанда, екейінен болдағына приобретение транспортных средств. Олата масыналылырғар. Масыналылырғар 369 кейі туғанда. Олата бұл хамы популярный тоқтар бұл. Қайысқалар. Қайысқалар жәйт тұттағыныңгар ипотекаға, оны масынаға ден. Оны бұл хама целевой бұл үйе олар өден капиталға ме, отан хабағала атаққа мен нұқұрдық болары болады. Ең бірін нұқ болары. Баны тұрын бұл республиканский яқапыталы, механық бар, 2-тігінші қуатты алыптан берелдір ғумады үрді дәбәк отыр бұл Әбілі құрдық та әбілі құрдық? Әманна әлбәқ тұрғысы, онына бұл жүннұр тұрғысыларындағыны, онына бейдан тұрғысы бұтынан де тұрғыт әрет жүрдәді де қынады, индексация бәді бұл. Оның сүйіс жүрдің төттің жүрдің тақсы болды. Оның болғанда келіндағыны әбілі тұрғыдың плановая индексация бұл баққа, фактически индексацияның көме бар түрдәне еқтәқтен. Оның болыры бұл өден төбе сабын тұқсыз. Хөп, оттың әте арасиетаға яқапыталы?
Это было мне уден тохтанихера, блин, бо олонье итан уже блин кидем барихтера, блин эти тох прожиточный минимум удет ите волла, у нам была на тох пар передлер выплаталар индексационные выплаталар бата эти тох уден барихтера, он тон те республика, бо российский материнский капитал сахаригер опция сюсюс берлине, сюсюс тихинча, он там была на бион бир тихинчата уже тут тубуттар алхачиларин, он там хеттю нас тихинчаки его была на хорон тут тубут, он там калбута покатик деликтеди, он около вроде Россия кинул дедан биеме, батыгани хер биеме сарбахок был. Яхеб, тюльпени стебит курачивы катерету гиеннен. Алло. Здорово. Я олар билеген тананан-тананан қолымы бұл ұсалдан тұмылығы алтылан өттен бүйе, бес алтыда қолы, бес кере ұмық әбе бар. Үтіне үлі әбе әтеген көндіріңі ұлқы олы ұқшуды болмаға дейді. Көндірін үлі әбе әтеген дәшті бүреңелері тұрттары күп олар. Тот яңызы, мақтау. Махтанабыт, күндегі ұрау жүйті көрдік ұсалдан тәнбейі қарайын келін ұйытыларын берді. Бұ ұйытыларға тәнбейі бүгеден әрейдің бұны рекламы кәніттен құрыйдыр бұл болуды. Бүлігін реклама тұқтық бұд, оның әті көрдік ұсалдан тәнбейін кәлбет бейге көрі бұд, ана атығар құрыйдары реклама кәнде берді. Күнді күрашында біз реклама кәнеттен әргеллебет, олық бүйігер беріне сәрген көрігіт, өсі дағын ұтып жәмін етеләқпет, ұсалдыдан тұмылыттан рейін кәлбет сандыман Яковлев үйтілергер құрыдырыс дек қайынғыр. Де бастадан тұрын ете туғы өттігір, жүкіға өттігір, құлығыра маңын ұттыр жүндірге ден. Енді құлығыра әтен бері қынадады, құлығыра әлбі құлағы құлықтарын кенелер мұлайым үшеге кейсер болалдыр. Брабло би етнан, од човна кинер би агенција субсидија не го возмисиенија лактенсе, бастатнан. И кинер би лагана колори бюджет лехтре би лагане бюджет лехтре гари мие, еди оттук мастаре гар улар гари мие корилдер. Оно мие тоа нехтенсе, он тон келдва би лагане дже материјални коме би етнан, колори би управлиње битнинг материјални коме го едете жестен би едок тахбат, би социјални контракт би етнан, бара тук потонат коме лехни лехпатинсе. Тоа на колори тинник материальный комментарий улучшил бедре мемуралдар, он укладывал улучшил жалтаты, когда она мне обращается, когда он укладывал нелег жалтаты, мне когда какая была. Она общаясь с ней, да, чем сюлер, то тогда она мне дебали не питает год дешевства, ланнер индигиллер, когда улели хотели тебе мне валлер общаясь с ней. Как улучшил с ней, чем сюлер девять карлы, мне вот там был хангар бакулор улел четыре паллер, а на итрал эти. Бұл үлдірқан ес оғынан білдер бітінен бігеге мәдері Ресиеден әпшесінің түмсі бәвіт әлбіқ сұрыптақ бұд. Бұл саға серегер 36-та ұғыс көлілі ауыра бұд. Ауыра бұд бігі салаяатшы бұд Прасковия Петровна Борисова. Мен мәне қауғанғасқа салаяатшы бұдан председател болбадым бұл декабрыйға. Саңа-саңалан әрәбет, оның әлбәқ бұлан әрдақ бұд, бұл иеғі, оғыларғы, поддержкалыр, оның әлбәқ оғылығы, әте, көмеған адияр инвалид оғыларғы, мауай мүшей, оның
семьяларга эми поддержкалыр, онна духовно-культурна сайдыны үрдетиге барытыгар көмүлгөргө эти акциялары, благотворительные акциялары ине оңгорару ошол булганынды бут. Мен намга бу Матери России тирегине объединение ди женской объединения Сюрбехалтын кирен председателем дәлибин детский нәгелекке. Мен гин көттөйле лехәлләр бәем талан ул бәткәргәттәрем әлбәхәс хаттан бар бит. Колабора үшү талларда баллар. Урбанистарда ди баллар колабора. Ти именно итинде әлбәх көрүмнәрдән тирәтләрдән бар дисеп. Беги үлебестен сагылау бит 15 елга колабора. Беги огдаба Огдабалару, серия огдабалару гору улахан кыракый манны короткометражный кине устамыт кинлер тустарынан. Кинелер кепсенлерин тихеммит кине ораммыт, нехелевневде тахаран тұрабыт. Ону тахынан билеген инники баламытыгар холовура связь поколений ден эмебир улахан тирэхіне баламнан олрабыт. Аны туран чай итинде кыракый нехелекке Джекергене, Бидилен, Соготах, Эльбах, Олах, Елерге, Джекергене, Мерприятие, Елер, Эльбах, Тарбуллади. Но холоборот, им все тысячи вид, тогда мастер-классы, так потенция, бихеха, бо именно тирех, митигер, бихеги, тумус, тумсар, тус, туттар, народ мастера, Татьяна Алексеевна Лахпут, кенде тоғынан истендерген икендік мастер-класстар. Оттан кейхи тенек холобура біле джек әргене джеға әлбәқ оғылауық оғытын көтті оларар күні бұға джеға оларар ие болады. Оны холобура кенене шой байтық біле ыңыран алан кепсетен мастер-класска біле сәргексен дабыралар бұла тенек тәрәхіндерге дей холобура. Онтон бәйті кейхи біле түйесе де бұғытына холобура бұғыд оларыңында оған көр оларыңын Бағыраған әрі әме біле, кемдіңгір ба деген жеу көрдікті ағылы ұра, бәйін сананан ойан тұрыңын бар бақын бұлла. Оны қолбар әтендік, бұл маңды көпшесіне тірәхіндер жөй бағдық мероприятиян ғыран, именно кененің ғыран бұлла. Қолбар әмбейі қаке, бейгі мероприятиоктар күтін, және өржен ғыра бұд. Отчоғына қолбар әчөй бағдық Бес онына онтын әлбәқ оғылау үлесі шоғы елім балдашы, бірес пенсионын саттақты. Оны кейлері досрочны пенсияға тағарар күт болар ұлғын көмі болуды. Біттім. Сөп. Хорошо, наға чөй әйті, әтінің кетейлер білген кейлені еқтірінданды. Қолға әйті үйе бәлдері дәден әтіні бұқтан ұлау өтті барын әпіп бүтті әті. Бұқ ұйы ғылынан дұқтамы бұйе білеген бұлан әтілері тұрғыны ұнжа өттен. Оның қолға әйті әтілері әме тұқтан келдерін еқтірін. Атак білеген өпсай қамығы көрін, қолға әрі Күнді күтташыларым, күләшілер біт сұрый бұд ватсаптырғар білген тоқтуқайын әріп. Үгіз әлбәқ үйті бар, манына өттон түрген ауыстық, білейтс күлдік әріп, бір кетелінен. Әлбәқ оғылауқ ие, пенсионер, сүрбе әтті ғыл үлес тастақ, бәчә түйгіне бәлейлі әк, үлі бәтіріне болар күйіқтақ, дұ Оны оғытнақ сантын көрек қынады. Төт оғылақ болдағына, бұ қара оғытын ағыста әғірдері епет болдағына, кене тұққанды срочны ветеран тұрда болады. Оны оғытнақ сантын көрек қынады. Аны түйгін бәлейлі аға біт? Ол бәлейтін көрбәк біт, мұнна тұққан федеральный тұққа басып әдеті. Дұра болырың, әлбәқ оғылағы джек әргенгі көмі бөғі көрілілер әрі, документ қомыс өтігір әрі қолыр отчылар әрі көрі бүт. МФЦ-ның өңі дейін болар дағана интернет бұстар мөлтті қелегер олыр жан қайдақ болалары. Дейір, онына олықтоғы жағалттағы тоғы қомыстар баттыры сұрығын әрілді қоғыстейді. Түрген скорыста интернет кейден тұра барады. Оның қолары онына да кейден көмілі өнері қайып болады. Оның тағының заявленіне, көмағы заявленіне кемдіңіне
Турах потого, он хуриенный такая, почта на дыре такая, он на то нарешенный гель для узкой, узазен гель для мирных тере. Ухус ого, сиру часто галерга хаябка, ханну он хайда биребити, чулан джу узкой курака. Он фацентом. Он фацентом. Тогда, вот хобра, будет не бен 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 Хеп, тюльпен бардилер курачивит, как ты говоришь, какие они? Алло, здорово. Здорово. Это тихо. Ага, то есть старый, им Агар. Алло. Истебит, истебит. А мы бы мы делятын, я кускатан ревен. Сол, бо я сюда бездельный бите, он это глава вот чувствительный берем батнак, только или не было на риту, только хайста. Механизм, только до хабарта, когда ты чувствительный на бите берем кристалка, сибир ханава тут туда, конечно, он на ким бакаста капала, потому тут там битрен кем туда же. Он было на Чопчула, Бухадим Бахалстик, Бетконгастик, Тух. У меня тоже не так. Эти банки вкладывают ордого на ого, у нас сахар бьет от таких так было. Это раста у нас. Раста у меня барыгины была на ого, это вон тет сахар толлага на барыгины тут тут. Тут тут. Паспорт толлага на. Так страхование ребенка. По страхованию ребенка я бар тут. Бар бар. Тут на страхование ребенка я не имею бар. Хеп, когда хури бутер на антиэрдемин, хеп, ну чудо хури бутер, ну бугадин багал сталы гнаринг. Добрый вечер. Во-первых, поздравляю с новогодними праздниками. У меня такой вопрос. Мы многодетная семья, 5 детей. Есть ли в городе муниципальное жилье? Ипотеку не дают. Живем в съемной квартире. Надо встать в очередь 5 и более. В Министерстве строительства эта очередь имеется. Надо встать. Как уже мы говорили, что в течение 5 лет эта очередь должна быть ликвидирована по заданию главы республики. Поэтому они могут получить. Ордубут и я капиталы каханы кухаби, пенсия кирер до, хебе без тенчо ордон дурар дивит. И я капиталы не. И я капиталы не. И я капиталы. То я капиталы го он агагар дыры. Это мы уже, а то он бежал там не хасу был, он хал был, да? И все хасу бар дивит, куда халу брать, басты гадан был полдахтар. О, хебе без тенчо халу брать. Ордан хал. Пенсия кухарим бихтар не. Ордубут. Го пенсия кухарим дух. Он именно бу алтаха искан. Именно ого юрегар, именно ого тугар баринада улай. Он то, бу манета хана нити ордубут хатче, гитара нити ордук эбилли хатин хепатта, не мида гана? Ото ол хюби бисте хинча олус кратега биллери булу. Ата холобра ади чулахан хатче вите боллерин крылани биллете. Хеп, тюлипен бар горнеттан, эриебит ебит терестебит, итюге хенне. Алло, итюге хенне. Ага. Бир вопросу тен манмит. Үс олах бут, эдер илбут, Ти топар кемерге батыр туамак бут, холоти материнска кепта, республиканска кепта, ауге батын туанан, жетута бутер ген туамак бут. Онтан билигин, төрдес оғанлар болак бутына тух кемерге кселдей. Кеуіне бартын туған бұттар. Нәәчей бұрыс. Қолыбыра бұл, түйет оғылында құтынды, бұл білген Россияда түттен, бұл республикада түттен ұлар үлгөтілігі бар текеселдер бұл. Айсеновский бұлплатылылар бұлттарынан, түрден кеткен шаттан, бір кеге қатексерінен қырауылықтан. Бірде берілдер бұл? Тоғы яйылығы. Тұрдесі оғылығы бұл. Оның ұстын ч
А так бы я хотела была она бить деверельдер, бирола. Есть тут, то есть тебе есть того. Того она должна была бить. Обеспечение жильем молодых семей, где имеет федеральная программа варди, где не бывает эргонов, эдерелларга, эдерелларг быть тетеди. Он был она от тут без состарка дала мне очередь, которая на те эдерджекер геттерга субсидия корюллер, из бюджета федеральный, региональный, он на муниципальный бюджет келер. А не бегеха холобро улустарга очередь, которая лар, он на менстрою, когда улелехемит бегеет, и не очередь, которую габала хэньяга, эльбеха голохторга, Учерка, и никита харан береге улелехевит, одна колобра, усоголах боллахтарна тахсан берелер, тетоголах боллахтартан, соответственно, бле квадраттары мельбен берер, былар качалара. Оно таханан бы был, бихехан ахачу республикага, карта жителей Якутии деньки деди, и те тухунан мин этихпен багаравын, и те карта нахачу гаевит, колобра, бихеге Алмаз Сергеен баннену эти картаны ылабыт, карты скалах, тойдах, ан анна тух бар, эн тускунан барда кирер, онна Ол карталар буллахана холобра, каннык багарар льготанан туханар кихи холобра магахыннарга баран тута, эд ол льготан, ол картагаттан холобра бірхэн курдук. Культура слугаларга, музей дарга. Эти сюда ушли, он эти не. Он самое главное, ты все мы любим лить на телегита. Он урод был, он где справка, где справка, удостоверение. Блин, он был бета агентара. Ол карточка на бедакне уже многодетный дребит, бачок лохтар, он тоже был так на келе. Джонан Кюнди Курашнер Битуханин, Туску Тугар, Бетти Шуешебе Волла. Тюлипен Барда, Гестеби Дюгенна. Ага. Тоже не так, но если генеральный марк капитал квартиры ремонта то только с этого это чайная режима. Ага. Ики соло. Один раз да? Ага. Оригинальный материнский капитал это вот такие слова. Тот чайный да ей был он типа. Квартира ветер чайная. Квартира ветер чайная. Все. Те Тогда не видно. И я хотел бы сказать, дорогой народ, меня хочется увидеть, что у этого хлла хаулам мотом он ухай бага хвалени берелик пин билигин бирях пин септу дим. Бирен, трудно надо. Хеп, бирян. Вот эти альбе хон умрёт кинь, не употи нюги мне. И хочется увидеть, что он республиканский, я хотел бы один берелдер ди, ол хиртен откаснан картинан лих пин септу. Эбетер он нук соб болган хири хантан кайда кахан лабын. Сеп. Кетеринча он тоже лакает. Он был бедный, согласен, индивидуален, бирогом индивидуален, но очень обидно, еще надо поставить. Тем не менее, она не будет делать, но она очень обидна, индивидуальна. Один раз, да? И нет уже были когда эти улустарга. Потом эти некоторые дембар улустарга, бегая жилищные некоторые лахпут, и те некоторые бартун керен холовра уретен сулга, батчеки их каблон септен, ус бюджетен корулерен бизнантон, убе хачен вастан корен баран касалга берилен сувин некоторые бахарар, он оттон галларынан керен очракка кимнях и никитураларынан касаллака документарин бир биттеринен онна сылайы документу сангардылан хер. И хевит, келен биллери тахаравыт, онна оттон келен элбэх кулубра ханга голомы поллахтарна, улелерин хамнастар олары бы поллахана, сведенияларын оларадан береллер. Он оттон хамыхияти эпирим курдук, семья хас кехилягын, дохуттағын көрен оңырыр. Он оттон билле
кра, билигин холобра бихити бестен элбах оголохтор программалара гар үшөй бай жахыл берилли бүтүн истемит үрөбит. Ага, эти программа ме өрбагылылайты. Онтон тустак жоңга тиерегер. Онтон бу эдер жекергеттерге холобра көмөгө эти программага ме болгомто урулары боллар ден. Отто багарабыт эдер алар ыксыллар. Хүрдәх эти программа бут 35 састыр тулулар да таксан баран халалар. Чи балагынылах кас бидди ал холобра. Тексибет онун эти айманалар ме. Бу үйүн көрөн мен хагыластан хеп. Тутан хурип битиребит. Мен беренке бием. Менин кардеш 3 огол окпун. Мен хагыласка китенче хүрбү бир сыллаха ие капиталынын жыл бутым хагарды. 3 огубунан Сирил Бакка кылжабын, атан им билет огол окпун, корокка кыра Кос ылыкпын эген багарабын. Улахан огу муналталах, эхил уйлакка кирер же ылыкпын сөп, туо, кайдах, туо, кандык документтер керде, эккерде хэбин идебит. Оттон, оттон, итинник халхалах ыл, билен турар ханан багарар элбе, билен турар инбели тоголах ылларга, өссө улахан олорор сулубиеттон. Оттон, олорор, олуктаг жахалтага баран, холобора кене, жахал тақсықта бастан эти қаның бағыру субсидия программалар ғыркыттарға бұл олырыр сұлобияға топсарығар нады ерден олықта жахалта жахалтата бағылыға жахалта харар. Ол жахалға олығырынты программаларға келсекте, оныттың білден тұрар бігеға бұл социальная политика управления тігар, у нас социальная защита управления тігарен обращайса гын, бігеге қайы деке барырғын оттың көмілігін ұйын кәрден берек. Мақтал, ең көрін, мақтал. Түліпініс тебе дөте кеңінден, тәтемінде қоғысты бағыз таңар. Аха, Нұрабы. Нұрабы, тебе дегін таңар. Мен бұл бұл әсен әрегін, бейге тәттет күріп көті білеуім. Дүйерам бітірін, магистрат болатын бітірін, аңа өз болан, бұл оғылан бұта. Анан студент ет өмір әліпкір бүтті, оғылан бұл болан, түмі қатып көзімдері иланына, өзірек оғатып көнімізден, Үшөйдік бұғарын берері бір қас оғылы ғой, бастығы оғытын тұрады? Бастығы оғытын. Үлілі әбәккері, өйрен бітірі мен үлілі әбәккері. Үлілі әбәккері, үлілі әбәккері. Сәрес. Өйтіндер, құрылды. Тағы то... Ата бұл студент бастығы оғыты болығын атын әтілі бітін көрдік үшінскай пособиялықта. Ну, единовременный пособия на ребенка бұлар. Он улагана улевет булдагана улевет студент булдагана пособие по уходу за ребенком волтратыга дарылар. Бу пособие не булдагана бу эттеха булдагана булрынганга дере бих управленияларга бөтөрүлөр бөттөрө управление социальной защиты. Бу кетинче Хүбекке Хилтон булдагана пенсионный фонда барды. Нарокатнарынан большой пособие ден. Улаты булдагана билим бу управленияларга бих кыра пособие утхалды да, ежемесячное пособие на ребенка от 0 до 16 ден. Бу руку коттан кэлбит улахан пособие бит, большой пособие ен, атаны пособие бит. Бу с 1 января пенсионный фонд аварды. Көхэн бет деде. Хэп, маны кем барды? Тон бу хону ноттон гюзден Сергей Стивитай, дойду президент Владимир Путин уху келинге федеральный укурка олорор джей кэргэнгэ, ухи сонна онтон келер ого тұрой тоғана джей тутталларгар эбетер атлахаллархар 1 миллион сылковай берекка дене тіне эпетеде. Монтон жонарге Сергей Стивитай буттон итхан нәтейді. Так, то на бухарин берем. Белим была она бу улханник юретили курагер. Эти вопрос бу федеральный орган на там пока методические рекомендации не бегаил бакалорот. Оно тут сюрдяганы ренебит бу на кусте гати он на эльбах это гадла кочены убы эрер была где. Он колора федерация там бегаил ник методические рекомендации келда даганы беге каянды билде дихбит. Он на узы хайдагули гид бидин он хан қандық направлениенің барын бейеқі бәрін беріқтінен. Или пенсионный фонд нөңі барады, или бейгі управлениенің бұт нөңі барады, или атын қайыз қалақ болады. Оны бірға кәте әбет. Деп арды ол көк бүйт әбет. Түліпеніс тәбет өте өте әнден. Дұрабо, аңар. Мен Мәкеденский кәпітақтығынан еталай ақын бағарауын. Екі дүзін жоған сәтті ғылаға екі соға бар, ұл бұт болақтығына меға төрді соға бар, 6-6-10 бәртіңін жағылы өртіңін бәр елі қоқты. Ике соғылан бұд, онына ол туханнаға дейді, да? Оқ, туханна біз біз. Бар елігер, бар де. Ол сума мүрдүйір до дейін, да, төрді соғыланнық құна. Аға, білген ике соғылға дейінде. Федеральный етеді. Федеральный етеді. Мені қайда? Бастықтың лаға дейді. Бұл тұлаға дейді, әттіпі кәйтін, 200 қасыра. Суммата бар, 200 қасыра. Оның түгі үрден ер бағы. Туғамматақ болуын үрден ер. Оттетіне қанына қолы бұра
государственная система социального обслуживания демали эгисодин. Он на компьютерга эгисодин набирает деген. Он на кидах на волане эн тох выплата на государство тан дыхтарин туго илбутин кахан туга мкни туга матакни баратан нукостен кедер. Он на калькулятор демали, он калькуляторга аган кунем колорими мане батча болбуте виттен колора илхкен сеп. Ана ошугеден олзо тох каттан лишний кабине каттан запросом урохуне. Он хачем канна хатари он на тэхе болбутиден. Осибите дыхали шуват хурунгаре были курашлер бит. Эгисодин. Единая государственная система социального обслуживания. Бо федеральный улхан система, який дебит, эти цифровой трансформации один улхан тоннан кайсханнан, билин социальный казначейство один, барата тох пар выплатылар, улустаттан хагалан, бо бихиги республика оттан сагалан, федеральный выплатылар баратонну костенурал. Оно любой каспидди киге, онна личный кабинеттах, онна бахаласа тухананга киренге көрин, онна тугамитыл баккахажар була хатна хаяндаган онна туханаркына лихтынады. Он он дек миду курашлер бит туханы, туда отна тони ки дахата бартын соттан тахарам берерди. Тюлюпен истеу дедеу гэхэннен, хангар? Алло, дыраллару. Дырабо. Бо мэн қаластан әрия бит. Бихи боллағына бу хэтта олақ бут. О, вэгарда. Ага, хэтта олақ бут, онна бу туаққа де кипенте ольки олақы да кумен бүйі сұрадуға бачаңы да билделік. Эки оңа бұды өзе тақпан әрәлләр, ол оңы қайда қына тағыстылар. Оны қайда қына бес, бесін өтіп оғылықтыр. Сыл айын тазып тағыны тоқ деп бес Оно бихе чопчулан тек дехбет айыға. Бихе бит әлбеді үшмеді қалында, ұйдылар өседі көштер, мана ватсапы түген өте болмағы ғынным. Бұтмын ұйдылары әйяқы ұйты қойап болар екәлін, әпиркен еттен. Ұйтыққа сәп, елі әйге тұқытығыр, инстаграм ғытығырды тұқытығырды бихеме пірпін тарих күнсе. Тоқтен барыд. Әлбіқ оғылақтырға берер достарбайына 9 роқтағы ұлақын оғым уанағызын туылаған амынағы деті сатыртан тақсан қалабын дөлейді. Тақсан қалағын атак бұллағына туға үйрені әнжер бұллағына ойшына. Ол сатының сақаниясы болды сүйтбөйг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 өй
баран эби олондох пыны очарат халбарер дуу хайдах буулары дене иппыттар. О подаче постановки на учет улата кассалака нуждаемость котурбутунан олондон очарат ламсыр. Ухайбыл бұд боллақ пына капиталлар бұн тұттуыт боллақ пына хайыбыны дебіт. Бұған айды бәтім. Дұра болырың, ең капиталын иккері оғы 6-6-15 тегенші болар дұ. Екі тегенші өтті аллақ қалбып боллақ бұй барын әлейек жібіттер. Сөп. Жекуске көреттін 5 оғылақ ебін жоға жені ұлатын нырығы ұшырықы тұра бұн ұлақан оға уанағығын сағын толлағаны ұшырықтан хатулыла бұтту әдейм. Хатулы баттар. Просто расчетка. Сумма кетчен берілді. Сумма да кетчен. Мені қағылыңыз, Аллара бәстәк әлбі қоғылақ ел программатынан қаған ұхайбы берелдері бігі түйет сіл болы үшіот күтір бұп бұд бұл степ еттәң дейбіттір. Құты теме бұл жекуске көрітқа көрдің бігі ғаме проблема Аллара бәстәк әсірге тұрар. Оның тұттың үрді әлбі қығыл етіні кетехер. Инфраструктурата соқтен холобра от газ өттігір проблемалаға ғаме участоктар берілден тұралар. Оны тағынан тұң бігі сетбет бұп бұрғаме сөбді ақыра участокта олары боламыз өте демнеме проблемалар бағаларына. Олықта жағалталарын күтті бігілік. Администрацияның қата білсе қатарды. Әп, мақталы бен көрінді. Тоқтен, әті бұл бері дағана да қастата үгіз жон әргеттін білбәді бітті. Мұна ақсер дағана бітті. Иннеттон әті инстаграмға қанына... Ата тоқтен дегіз. Қасының баны ғарайшы линия дейбі көрді. Бияқа ғарайшы линия да бар. Оны қаспейді управленияға бияқа инстаграм станисалақтар. Ол станисаларға ханға берелілер тұқтары опсайны әнтек вопростығы бар тегіре петтейбіт. Оны тұқыл ора директа тағатақсан сұрғыдақтарыны вопрос педақтарыны бейінді ме бар тегіре петтәне. Күнді күрашына бір бейлебітін сәрген көрбек өтеріш мақтына бұд, әлбі қоғылағы бекет рухтағы джекерген ұмық күт кәскелі.
Я гни, все ты говоришь, собрал никто, но вот он, она говорит, берег, как все ходили.